Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhua leej txhua tus. Rov qab los ntsib ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws rau hnub no, yog ncaj rau hnub vas thib 23 lub 6 hli xyoo 2024. Rov qab los ntsib ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws rau hnub no. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg sawv daws nej yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo nyob rau hnub no thiab yom. Los ntsib ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws rau hnub no, kuv kuj yuav rov qab los tham txog ntawm uas Ntxhoo thiab Nkauj Zeb nkawd txoj kev hlub rau peb sawv daws ho tau mloog laug lub caij lub nyoog thiab yom. Tias uas tau ob peb hnub no ne, Nkauj Zeb thiab Ntxhoo nkawd txoj kev hlub nws ho mus zoo li cas lawm. Mas nyob rau ob hnub dhau los no ces kuj pom Ntxhoo kuj yog tau tso ib qho uas clip video. Ntxhoo kuj tau hu xov tooj nrog rau Nkauj Zeb tham no, tab sis Ntxhoo kuj hu yog uas ob zaug peb zaug mus rau Nkauj Zeb ces Nkauj Zeb kuj yog uas tsis txais Ntxhoo. Yog li ntawd kuj ua rau Ntxhoo nws kuj tau tag txoj kev cia siab thiab yom. Thiab Ntxhoo kuj tau xav tias yog vim li cas ho hu tsis tau rau Nkauj Zeb lawm, es yog Nkauj Zeb ho hloov siab lawm los yog ua li cas hu mus rau Nkauj Zeb, Nkauj Zeb ho tsis txais xov tooj lawm. Kuj yog ib qho ua rau Ntxhoo kuj tau poob siab los yog me siab hais tias yog Nkauj Zeb ho hloov siab lawm los yog ua li cas hu xov tooj rau Nkauj Zeb es Nkauj Zeb ho tsis txais. Ces Ntxhoo kuj tau tham hais tias Ntxhoo kuj yog npaj txhij qhov uas yuav mus coj Nkauj Zeb los nrog Ntxhoo nyob hlub Ntxhoo ob tug me nyuam thiab los nrog Ntxhoo ua lub neej nyob ua ke. Ntxhoo kuj yog uas npaj txhij, yog tias Nkauj Zeb ho npaj txhij thiab no ces Ntxhoo kuj yog yuav npaj siab mus tos Nkauj Zeb los nrog Ntxhoo nyob no, tab sis Ntxhoo kuj hu tsis tau xov tooj rau Nkauj Zeb thiab ces kuj ua rau Ntxhoo kuj me siab thiab. Uas Ntxhoo kuj tau xav hais tias yog uas Nkauj Zeb tsam nws ho rov qab mus tham nws tus qub hluas nraug uas cuab ntawd lawm los yog ua li cas thiaj li hu tsis tau rau Nkauj Zeb lawm. Uas Ntxhoo kuj tau tham yam uas tu siab nrho hais tias tej zaum ntshe yog Ntxhoo uas me me es nyob tsam Nkauj Zeb ho tsis txaus siab los nrog Ntxhoo nyob los yog ho tsis nyiam Ntxhoo los yog ua li cas thiaj li hu tsis tau rau Nkauj Zeb lawm. Ces nyob rau ntawm Ntxhoo los Ntxhoo kuj yog yuav tsis pom qab yuam Nkauj Zeb thiab, kuj yog nyob ntawm uas ob leeg txaus siab los sib sau ua lub neej thiaj li uas yuav muaj kev kaj siab los yog lub neej thiaj li zoo thiab yom. Ntxhoo kuj tau tham tham li ntawd thiab. Yog hais tias ib tug tsis txaus siab es ho yuam sib yuav xwb no ces nyob tsam lub neej ho tsis tsheej los yog lub neej tsis zoo thiab ces kuj yuav vam yog ob leeg txaus siab los nyob ua ke los sib sau lub neej ua ke es lub neej thiaj li zoo thiab no ces Ntxhoo kuj yog tau tham tham yam uas tu siab nrho thiab. Ces uas kuj muaj ib co phooj ywg lawv kuj hais tias tej zaum ntshe uas Ntxhoo thiab Nkauj Zeb nkawd txoj kev hlub ces ntshe tej zaum yuav tsis muaj tseeb. Nkawd txoj kev hlub ces ntshe tsuas yog nkawd lam ua movie xwb yom. Muaj ib nrab phooj ywg lawv kuj hais tias nkawd txoj kev hlub ces ntshe nws tsuas yog tshuav li 50 uas feem pua lawm xwb, qhov uas nkawd yuav tau nyob ua ke. Muaj ib nrab phooj ywg kuj xav li ntawd thiab yom. Thaum uas Ntxhoo tau tso Ntxhoo daim uas video no tawm mus, Ces Nkauj Zeb thiaj li tau los saib pom. Ces tau ib ob hnub tom qab no Nkauj Zeb kuj tau tawm los mus hais rau Ntxhoo hais tias kom Ntxhoo tsis txhob me siab thiab txhob maj poob siab tias tsam Nkauj Zeb ho lam dag Ntxhoo xwb es Nkauj Zeb ho tsis hlub Ntxhoo tiag. Tab sis mas qhov tseeb nyob rau ntawm uas Nkauj Zeb ces Nkauj Zeb yeej tseem uas hlub Ntxhoo li qub yom, tsis tau muab Ntxhoo tso tseg. Qhov uas Ntxhoo hu tsis tau rau Nkauj Zeb vim yog uas Nkauj Zeb tau mus hlais ntoo yas nyob rau ntawm uas teb yas lawm, es tsis muaj xam nyas thiab yog xov tooj nyiaj tag, es thiaj li hu tsis tau rau uas Nkauj Zeb xwb. Es kom Ntxhoo ho ua lub siab loj thiab txhob maj me siab hais tias nyob tsam uas Nkauj Zeb nws ho hloov siab ntawm Ntxhoo mus lawm, es ho tsis hlub Ntxhoo lawm. Hais txog ntawm Nkauj Zeb ces nws yeej tseem uas hlub Ntxhoo li qub, tab sis vim yog xov tooj tsis muaj nyiaj net lawm thiaj li hu tsis tau thiab xwb no yom. Thiab uas Nkauj Zeb tus nus kuj tau tawm los hais tias nyob li ntawm uas Nkauj Zeb yeej tseem hlub Ntxhoo li qub, es thov faj ib lo lus rau sawv daws kom uas sawv daws ho txhob nkag siab yuam kev hais tias Nkauj Zeb ho hloov siab ntawm Ntxhoo lawm. Tab sis qhov tseeb tiag Nkauj Zeb tseem hlub Ntxhoo li qub, thiab uas kom Ntxhoo los ho txhob maj tag kev cia siab thiab. Mas yog li ntawd yog tias thaum uas Ntxhoo ho tau hnov uas Nkauj Zeb cov lus uas Nkauj Zeb tau tawm los hais, thiab Nkauj Zeb tus nus uas tau los hais li ntawd, yog thaum Ntxhoo tau hnov lawm tej zaum kuj yuav ua rau Ntxhoo kuj tsis tag kev cia siab los yog Ntxhoo kuj ua lub siab loj. Tej zaum Ntxhoo kuj yuav tseem yuav muaj kev cia siab tias nkawd tej zaum yuav tau los sib qaws sib sau ua lub neej nyob ua ke. Yog li ntawd peb mam li ho soj qab caum nkawd thiab seb tom ntej no nkawd txoj kev hlub puas tshwm sim muaj tseeb los yog yuav zoo li uas ib txhia phooj ywg lawv hais yom. Txawm ua li cas los xij peb sawv daws tsuas thov kom uas nkawd ob leeg txoj kev sib hlub tsuas tshwm sim muaj tseeb, thiab kom nkawd tsuas los sib sau ua lub neej nyob ua ke, kom nkawd lub neej huaj vam ntws lawm yav tom ntej, kom uas thiaj li tsim nyog qhov uas peb tsoom phooj ywg sawv daws, peb caum caum nkawd ob tug YouTube uas peb xav xav paub tias tom ntej no nkawd lub neej ho zoo li cas, nkawd puas los sib sau ua lub neej tiag. Vim rau qhov tias peb txhua leej txhua tus peb yeej xav paub hais tias nkawd yuav ua tiag los yog nkawd lam ua yeeb yam tso rau saum YouTube no xwb. Txawm li cas los xij thaum kawg no thov kom nkawd tsuas tuav nkawd txoj kev hlub kom ruaj khov, kom tsuas muaj kus tawg paj txi txiv mus rau lawm yav tom ntej xwb yom. Hnub no kuv los tham txog ntawm uas Ntxhoo thiab Nkauj Zeb nkawd txoj kev sib hlub los tso tseg li no xwb. Thaum kawg no vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj tsoom ywg thaum nej los mloog kuv zaj lus no tag lawm nej txhua leej txhua tus yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Thaum kawg no thov foom ib lo lus zoo rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv los ntsib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws li no xwb. Lwm lub sij hawm peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm tshiab.